Madam, misie, bonswar. Bann tit sa zournal la, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn adres enn mesaz a Prezidan Amerikin Joe Biden apre dife ki finn ena lor larsipel Hawaii. Bilan sa katastrof la finn ariv plis ki 53 mor. Jeux des îles Losean Indien, la Flamme des Jeux finn transmet ofisielman a Madagaskar zordi. Proze konstriksion enn sant dexelans pou Ayurveda dan Côte d'Or inn fini finalize. Ti ena inaugirasion enn zardin ayurvedik avek 600 variete plant dan State House zordi, an prezans Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Ordinasion nouvo evek Monsegner Jean-Michael Durhône le 20 out prosin. Bann preparatif pe akselere. E Koup di Mond femininn FIFA, Lasued ek Lespagn pou zwe an demi-final le 15 out prosin. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn adres enn mesaz a Prezidan Amerikin Joe Biden apre dife ki finn ena lor larsipel Hawaii. Premie Minis inn exprim so soutien a popilasion Hawaii apre sa katastrof la. E zisteman, bilan sa dife la finn ariv plis ki 53 mor. Prezidan Amerikin finn dekret leta katastrof natirel pou Hawaii. Sa pou permet deblok bann led federal pou sa larsipel la. 11e edision Jeux des îles Losean Indien pou fer du 23 out au 3 septam prosin dan Madagaskar. Flanbo finn transmet ofisielman zordi a minis spor malgash, an prezans minis Stéphane Toussaint ek bann sorti sportif morisien. Flanbo la finn fer enn traverse an mer depi Mahebourg Waterfront ziska sant rekreatif Pointe Jérôme. Merci les amis. Du sport et des loisirs, mesdames et messieurs. Donc après la partie protocolaire, nous, mesdames et messieurs. Nou donk a J-13 pou 11e Jeux des îles Losean Indien. Alor ki Madagaskar pe finaliz bann preparatif, les nou revinn lor performans Moris dan dernie edision sa bann ze la. Team Mauritius ti gagn bann ze pou premie fwa kot li an 40 an. Apre 1985 ek 2003, Moris ti dabor gagn pari organizasionel pou enn trwaziem edision ki ti deroule lor nou prop later. Team Maurice ti fer nou nasion fier an ranportan sa ze la avek 224 meday, 92 an or, 79 arzan ek 53 bronz. Enn mwason istorik pou doub meday glane par La Réunion. Moris ti partikilierman briye an atletism, an alterofili, dan labox, dan andispor ek volebol maskilin, entre autres. Club M ti bizin kontant li meday larzan apre enn final perdi de manier dekonsertant o term penalti fas a Lil Ser. Me soutien indefektib tou enn pep inn mark sa 10e Jeux des îles Losean Indien la. Sa lies popiler la ti depas tou bann lesperans. Kouma enn sel dimoun, tou enn popilasion ti debout pou soutenir nou bann ero, san okenn distinksion. Bann konplex sportif, stad ek zimnaz ti konple. Lasistans ti bat tou bann rekor. Sa lane la, enn for delegasion morisienn pe fer deplasman ver la Grande Ile pou esper reedit sa lexplwa 2019 la ou mem fer mie. Sa defi la, li pa de tou repo. Nou bann reprezantan dan bann diferan disiplinn o program inn kapav kont lor soutien san fay bann lotorite pou zot preparasion. Lemwin ki nou kapav dir, se ki nou pou viv an kominion avek nou bann sportif 10 zour de konpetision intans. Spor touzour, football avek Koup di Mond femininn FIFA. Lasued e Lespagn pou zwe demi-final le 15 out prosin. Bann Espagnol inn gagn zot kalifikasion an dominan Pei-Ba 2 bi a 0 e mem skor pou bann Suedwaz fas a lekip zaponez zordi apremidi. Bann match ki ou finn kapav swiv an direk lor MBC. Plan pou konstriksion enn sant dexelans pou Ayurveda dan Côte d'Or inn fini finalize. Moris pou vinn osi premie pei dan lemond kot ena enn zardin ayurvedik avek 600 variete plant. Se O Komiser Lind dan Moris, Nandini Singla, ki finn dir sa pandan seremoni inogirasion zardin ayurvedik dan State House zordi, an prezans Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Enn evennman ki mark osi 75 an relasion diplomatik ant Repiblik Moris ek Lind. Sa se plant Gokshura. Dan so bann rasinn ena bann bienfe medisinal. Plant Cymbopogon citratus, ki nou kone kouma sitronel, li tret bann maladi lie a bann arter. Sa de plant la, zot parmi 600 variete ki fer parti zardin ayurvedik State House dan Redwi. Moris, li abrit enn premie zardin koumsa lor enn siperfisi 3400 met kare. Ayur sinonim a lavi, alor ki Veda se konesans. Ayurveda se konesans lavi. Se enn konesans 5000 lane. Li fer parti nou sosiete depi arive bann imigran indien. Moris lor bonn vwa pou konstrir enn sant exelans Ayurveda, se seki O Komiser Lind dan Moris, Nandini Singla, finn dir. The first global center of excellence for Ayurveda is going to be in Mauritius, in Côte d'Or. We have finalized the blueprint. We are now going to draw up the detailed project report, the DPR. There'll be a tendering process, and then the construction will begin. And this will be not just for treatment, it will be for research, for teaching, and also for medical tourism. It is the first Ayurveda garden, because the gardens that we have are usually called herbal gardens or medicinal gardens, not Ayurveda gardens. And I'm grateful to you, Excellency, Prime Minister Pravind Kumar Jugnauth, because the support of the government of Mauritius has been truly outstanding. Se avek lexpertiz Minister Ayush Lind ki finn devlop sa proze la. The Ayurvedic garden stands not only as a sanctuary of natural beauty, but also offers insight on the ancient wisdom of Ayurvedic medicine and traditional knowledge, and it aligns perfectly with the plan of government to set up an Ayush Center of Excellence in Mauritius at Côte d'Or. Zardin ayurvedik ki sitie dan lest State House, ena osi enn kiosk isi, anfas sa infrastriktir la, enn zoli vi lor montagn. Pou gagn plis detay lor bann plant, bann viziter zot kapav scann enn kod QR. Se enn proze ki ralie konesans dantan ek teknolozi. Sak zour, metro amenn enn mwayenn 40 000 pasaze. Se enn mwayin transpor ki privilizie par piblik an zeneral, an partikilie bann kolezien ek bann iniversiter. Se osi enn mwayin transpor pou amelior mobilite bann abitan ant bann diferan lavil ek diminie konzestion routier. Enn lekip MBC ti lagar Rose-Hill zordi apremidi. 14h19 dan Rose-Hill, bann zenn kolezien pe pran pozision lor stasion metro. Sa mod transpor la, linn vinn asterla enn zafer normal dan zot kotidien. Toulezour mo pran metro depi Curepipe mo vinn Rose-Hill. Ler depi Rose-Hill mo pran mo Réduit. Mo trouv li pli rapid, sirtou abitie dan trafik parti Phoenix, tousa. Enn bon devlopman, mo pe atann kan fer ankor pou al bann lezot plas, sa. Servi kart metro pou al liniversite, pli fasil. Lontan, nou ti pe tas dan trafik enn rol, me mintnan, nou ena metro e li tre, tre fasil. Mi etidiant a UOM e mo res Quatre Bornes. E alor, toulezour, mo pran metro avek mo kamarad la. Nou vinn ansam e nou rant a ler, we. Apre, avan, nou ti pe pran bis, at least 1 er tan, 1 er tan edmi, nou ti pe vwayaze. Me aster, enn 15, 20 minit, nou fini rantre. Dan 10 minit, mo fini gagn enn lot metro, mem si mo'nn rate. Preske toulezour, kouma liniversite lor kanpis, li bien pratik, li al dan ler tou, pa gagn tar, souvan pran dan kou. Sirtou pou al Port Louis, sa la, li mank sa lanbouteyaz ki abitie gagne. Ena enn ler tan fix, ou kone ou fini ariv plas la, si ou pe gagn metro. Mo sorti lekol 2h15, mo pran metro 2h30, mo retourn lamezon. Rant lakaz pli vit. Li rant dan mo routinn, e kouma li pa stres mwa asi pou dir kouma mo ariv an retar lekol. Extra bon, parski lontan, ena bann trafik tousala, ek bann zanfan rant tar dan lekol. Me aster la, nou gagn metro, li extra bon. Pli vit, pli rapid. La, kouma rant lekol pli boner tou. Rant aler, pa an retar ditou. Non, li ase formidab parski fasilite ki nou gagne pou vwayaze kotidiennman, e li pa pran tro boukou letan, nou pa tro afekte par trafik, be, seye. Mo sorti depi Floreat, preske toulezour vwayaz par metro, vinn liniversite, ek sa enn extra enn fasilite, kouma dir, ke tou kan ena lapli, tousa, nou pa tranpe, mwa, nou bien konfortab. Mo bien kontan pran metro parski li bien rapid e tre fasil pou mwa, mo vinn liniversite, donk mo pa ena gagn problem sorti lakaz boner, bien tar. Mo kone toultan metro la pou la pou mwa. Sa mwayin transpor la, li bien popiler, pa zis parmi bann zenn. La, mo'nn vinn Rose Hill, mo fer mo travay, la, mo pe al lakaz. Fini abitie ar sa. Wi, bien bon, bien interesan. De semenn mo la la. Vinn Moris, me la, mo pe vwayaze, wi, li bien bon, bien rapid. Enn ti moman pou al Quatre Bornes, li vit. Chik, prop, apre li bien spasie osi. Nou gagn fasilite transpor vit vit. Mem pa 15 minit nou fini ariv Rose Hill. Si nou prese, tousala, dan gramatin, nou nepli ena pou galoupe, pou al pran bis, tousa. Be, li rann nou bien servis. Mo desann Curepipe Road, mo pran metro, dan 15 minit mo fini ariv Trianon. De Trianon, parfwa mo vinn la, demi er tan. 5 minit mo al dan Réduit, sa fer mwa enn gran plezir. Mo ariv ler pou ler. Toulezour, enn mwayenn 40 000 pasaze, tou az konfondi, zot servi metro pou deplase. Nou trouve ki bann Morisien, zot inn adopte le metro comme mode de transport. En fonction de la demande, nou ogmant le nombre de trains ki an opération, parski kouma nou trouve, li ranpli a longueur de journée. Lor lalign ki konekte Rose Hill a Réduit, ena boukou bann etidian ki al liniversite. Donk, pou zot, li normal, zot pran le metro pou ki zot ariv a ler a liniversite. E la, zot servi zot student meCard, sirtou bann etidian ki a plin tan, pou ki zot benefisie transpor gratwi, le metro gratwi. Pe fer deza 4 an depi ki metro finn integre peizaz morisien. Bann preparatif pou seremoni ordinasion Monseigneur Durhône, nouvo evek Port-Louis, pe aktive, alafwa o nivo diosez ki o nivo bann fidel, pe inprim bann t-shirt spesial pou sa levennman la, pou ki tou bann dimoun ki vinn asiste seremoni le 20 out dan Marie-Reine de la Paix. Leseans pe aprose ek konfeksion bann t-shirt pe rant dan so dernie letap. Plis de 10 000 finn et fabrike pou kit sa latelie de konfeksion la. Gramatin la, ena ti pe fer linpresion de la devise du nouvel évêque, reçu gratuitement pour donner gratuitement. Sak 25 an, o minimum ki nou kone enn evek pou nome. Donk, a mon az, kitfwa mo pa pou retrouv le prosin evek et sakre isi. Donk, Lavi Katolik, seki nou fer, nou sey difiz le maximum d'informations pour que les gens soient partie prenante de l'ordination, de la préparation spirituelle. Entre autres démarches ki nou fer, ena enn liv ki apel Évêque, qui es-tu, ki enn ti piblikasion ki fer par le père Lodoïska. E le liv, li akse dan trwa direksion. Évêque, qui es-tu, ki e Monseigneur Durhône, ki le rol d'enn evek, e osi ki nou pou viv Marie-Reine de la Paix. Bann t-shirt pou asemine ofiramezir ver bann kominote pou distribie a bann parwasien. Ena boukou dimoun ki fini koumans vinn o biro mem, mem dan bann parwas osi, ki zot mari kontan zot gagn zot t-shirt osi. Anfet, pa zis nou feel li kouma enn travay. Ena enn bel antouziasm ant nou mem, ant koleg. Parski nou travay, nou pa travay zis kom travayer, nou tou kouma enn fami isi. Se enn t-shirt spesial ordinasion ki Monsegner pe invit zot tou mete sa zour la. Le 20 out, bann fidel pou aple a port sa t-shirt la, spesial ordinasion Monseigneur Jean-Michael Durhône. Ce sera aussi enn kado pou bann ki pe partisip e konserv enn souvenir pou levennman. Lavant bann t-shirt pou permet a soutenir le zournal Lavi Katolik e renov le twa de legliz Notre-Dame du Refuge dan New Grove. Bann nouvel deor, zordi Larisi finn lans so premie sond ver lalinn apre 50 an. enn mision pou donn enn nouvo elan a so sekter spasial. Sond la pou ariv kot orbit liner dan 5 zour. Li pou pas answit ant 3 ek 7 zour pou swazir plas kot li pou desann dan zone pol sid liner ver le 21 out. Les nou get asterla bann nouvel letan dan Moris. Sitiasion zeneral, ena enn divan leze lor nou rezion e bann niaz asosie a enn laliny instabilite depi lest pou inflianse tan lokal apartir demin gramatin. Bann previzion, pou ena bann avers lokalize zordi tanto e pandan lanwit, letan pou gradielman bon. Tanperatir minimal pou varye ant 15 ek 17 degre lor plato santral e ant 19 e 21 degre lor lakot. Demin gramatin pou ena niaz ek lapli intermitan ki pou modere par moman. Letan pou ameliore gradielman an fin dapremidi. Tanperatir maximal pou varye ant 19 e 22 degre lor bann oter e ant 24 e 27 degre lor litoral. Divan pou soufle depi lest a 15 kilomet er e divan pou ranforsi lezerman demin. Lamer pou move andeor resif avek laoul depi sid-west de 2 met 50 oter. Bann sorti an otmer e dan bann lagon lwest e lesid, zot dekonseye. Lamare pou ot zordi a 22h23 e demin a 12h36. Li pou ba demin a 5h56 e demin soley pou leve a 6h33. E vwala, nou zournal fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann chaîne MBC.